តើហេតុអ្វីបានជាមនុស្សចេះតែមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចចំពោះអមនុស្សចឹងហេតុនៃការភ័យខ្លាចតួភ័យខ្លាចហ្នឹងគឺតោសៈមូលចិត្តហើយហេតុនៃការភ័យខ្លាចគឺតណ្ហាហេតុដែលនាំឲ្យការតោសៈខ្លាចហ្នឹងគឺតណ្ហាតណ្ហាអីគេតណ្ហាជាប់នឹងជីវិតរបស់យើងហ្នឹងវាខ្លាចងាប់នោះខ្លាចបាត់បង់ជីវិតខ្លាចអញ្ចេះខ្លាចអញ្ចឹងជាងធัวដែលនាំឲ្យភ័យខ្លាចមែនទេគឺតណ្ហាខ្លាចអីក៏ដោយបើកឡានវុបភ័យកញ្ញាខ្លាចងាប់ហ្នឹងឯងធ្វើម៉េចមកខ្លាចងាប់អូខ្លាចបាត់ជីវិតនឹងវាជាប់ជាពាក់នឹងជីវិតជាប់ជាពាក់កណ្ដាខ្លាំងកណ្ដាបាត់យើងមើលតែរបស់ពេលខូចពាក្យតែភ័យមិនភ័យតែរឿងអមនុស្សមួយទេឧទាហរណ៍ថាផ្ទះយើងនៅម្ដុំនោះគ្រាន់ឃើញផ្សែងខ្មួលរត់ទៅពីយ៉ាងណាភ័យអូផ្ទះអញយ៉ាងម៉េចបុកបាក់បុកបាក់ក្នុងចិត្តរបស់យើងថាមកពីម៉េចមកពីប្រកាន់មកអារបស់ហ្នឹងថាជារបស់យើងតែបើយើងឃើញនំម្ដុំភូមិផ្សេងឆេះកណាវារៀង slot ដែរតែបេះដូងនេះអត់បុកបាក់ទេភាសាអីវាមិនមែនរបស់អញអញ្ចឹងអាការភ័យហ្នឹងគឺវាខ្លាយចេញពីអញហ្នឹងហ្នឹងរបស់អញរបស់អញរបស់អញរបស់អញហ្នឹងទាំងអស់តែគ្នាប្រធុជនណាក៏ភ័យដែរថ្មក៏ភ័យណាក៏ភ័យប៉ុន្តែគាត់ថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងបរិស្ថានខាងក្រៅដែរដោយសារយើងកើតមកភាគច្រើនយើងជួបការប្រឡាចគ្នាហ្នឹងប្រឡាចគ្នាដែរអញ្ចឹងយើងចាំខុសគេឲ្យទិន្នន័យខុសមកអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលស៊ីមបញ្ចូលdata របស់យើងហ្នឹងវាបញ្ចូលខុសពីចាស់ចាស់មុនហ្នឹងជាប្រឡាចអ៊ូខ្មោចលងហើយលើគេនិយាយអូខ្មោចអញ្ចឹងខ្មោចអញ្ចឹងអញ្ចឹងជា imagine ចូលទុកទុកក្នុងចិត្តហើយមើលអា movie ទៀតរឿងខ្មោចរឿងអីគាត់តែខ្លាចទៅក្មេងម្នាក់នោះនេះមើលរឿង video ហើយលែង handle ម្នាក់ឯងវាសម័យចេញពីក្នុងយកមកដាក់ក្នុងចិត្តភ័យខ្លាចកាន់តែខ្លាំងអញ្ចឹងបានថាមនុស្សយើងមែនទេវាមានភ័យខ្លាចមែនពីក្នុងមកប៉ិនវាពាក់ប៉ុណ្ណឹងអាការប្រយុទ្ធគ្នានឹងចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបង្រៀនឲ្យនិយាយគឺវាទល់តែពិតតែមានប្រយោជន៍បានព្រះអង្គឲ្យនិយាយជាងកាលយើងកំឡាក្មេងកុំឲ្យយំអូខ្មោចលងឥឡូវខំយំកុហកវាមានប្រយោជន៍ដែរកុហកហ្នឹងក្មេងបាត់យំប៉ុន្តែវាសន្សំស្អីទុកក្នុងចិត្តវាបាត់ខ្លាចបាត់ឃើញធ្វើក្មេងហ្នឹងសំខ្លាចទុកក្នុងចិត្តបាត់ចឹងបានស្អីក៏ឲ្យមានប្រយោជន៍បើអត់ពិតព្រះអង្គនិយាយទល់តែពិតផងមានប្រយោជន៍ទៀតហើយបើសិនជាយើងកើតមកតាំងពីក្មេងមកយើងអត់ដែលប្រឡាចគ្នាថាហ្នឹងខ្មោចហ្នឹងវលងចេះអញ្ចឹងទោះបីមនុស្សហ្នឹងនៅព្រៃខ្មោចមែនតើងូមានខ្លាចអីពួកគេអត់ដែលប្រយុទ្ធថាហ្នឹងមិនមើលទៅសัตว์មើលវានៅមានកិលេសហ្នឹងដែរកិលេសភ័យកិលេសខ្លាចខ្លាដេញវាខ្លាចប៉ុន្តែវាអត់ដែលមានពីណាកំឡាវាថាខ្មោចលងវាមិនដែលសន្សំទុកអាការខ្លាចខ្មោចនឹងទុកក្នុងចិត្តអីមិនឃើញវាដេកគោគ្នាវាងាប់នៅពេញហ្នឹងវាមិនដែលខ្លាចអីយើងនេះវាជាបង្កើតបញ្ហាឲ្យគ្នាឯងប្តីប្រពន្ធងាប់ទៅមិនហ៊ានដេកផ្ទះបងអូខ្លាចពើភក្តីសួរថាតើមានធัวអ្វីដែលនាំឲ្យចិត្តស្ងប់តែចេះមានប៉ុន្តែភ្លាមឲ្យស្ងប់ភ្លាមមិនបានទល់តែរៀនពីដំណើររបស់ចិត្តផងដែរដូចយើងការរោគចឹងពេទ្យព្យាបាលរោគមិនចេះតែដាក់ថ្នាំព្រាវព្រាវទេវាអាចប្រតិកម្មវាអាចស្អីចឹងជាងកាលអត់ទងយល់អីផងទៅសមាធិចុះឡើងលប់ជាងមុនក៏មានព្រោះអត់យល់ concept មានញោមមួយគាត់ថាគាត់ធំជាងលោកទៅឥឡូវគាត់ធ្វើធัวទៅវាកើតធัวឲ្យទៅបិទភ្នែកទៅចេញបលឺមកខ្ញុំទៅទៅជាចឹងទៅឃើញទេតែមិនយល់ប្រហែលណាថ្មនៅតែសនោមពោះឲ្យយល់សិនឲ្យដឹងទិសដៅសិនចាំដើរឯមានក្រុមសមាធិមកផ្នែកទៀតនោះមិត្តភក្តិថ្មក៏ធ្លាប់ទៅធ្វើការខត់នៅលោកមានដាក់ផ្ទិលមុខទឹកពីមុខចេះទៅឲ្យពេញភ្នែករុញពីក្រោយធ្វើដោយបញ្ចូលកម្លាំងធាតនឹងឲ្យប្រកាច់ប្រកិនដោយខ្មោចចូលអីចឹងទៅសិតតែប្រតិបត្តិប៉ិនសុទ្ធតែទៅណា
Ta ọt rin ở dùl. Sư thật bà để bà đứng từ nà. Cô rịch thì nhưng mà chắc chạp khăn chạp hay khăn nè miền bê khá miền rương mình tích mình tụi xót kịch tràn rồi hốt đó kì mình lộ của miền đài thôi mà đa thế anh đứng chẳng hãy bạn chỉ trâu tam đàn chật nâng ấy sở rộng mà với cứ ca tam đàn chật ra bị chật miền ấy chết phấy chẳng trâu tam đàn về bình tĩnh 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 kịch tìm môn tĩnh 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 được mà bạn vậy mà hai chẳng hay nâng đạp thô đài mình mến chỉ thô lôm chỉ thô đọc sai chỉ thô ở dương kích ban bạc cát bà nhà bàn thôi để sắp đặt cát bà nhà cứ đi tiền rương rương đi rương nó xong mấy phút bỏ cái này riêng ở tại che tầm đoan tao ban này hay rương bao nè đi nè nô ấy tham lên trong che hình dây hay là vì rương bao kê bất mình bất tu bất có về chỉ rương sắp đặt rương rương đông đó đương nhiên nhóm còn sắp đặt rương tham Corona chung ca rương kha cũng xót na đôi bà đa cha ấy chăng cọt sọ tức phân ta mấy chăng thế ớt ban ấy phỏng vân bà bút bà ông bà dô rương đáy tại bà ông phơ ôi tâu chỉ ụ tì hò lẽ cả nạ sầm khăn này ca lực này tiên thiện đọc rưu cả rương rào ấy á mình mên sầm khăn rương năng ấy sầm khăn rương năng việc là chi ụ tì hò chẳng bàn chia đầu pê để chọc rướng của ông hay là thôi chỉ kia thả bọn kia thả bọn bên đây là sở rộp tròn chọc nấy rồi tất bàn của ông bố chỉ kia thả đầm bây chỉ mê riêng tại vì dân đạp rương thẩm tả rương ọt cát bàn nhà thế chẳng bàn nhông bà sư ca mà nẹ người muốn mà tôi sợ khai chụp gọi này được gọi mươn bà nhà khlăng lột đò bà rạc rù xa ấy chẳng tất có đạp rương bà đà chà nè sư thà tớ và đa chá mình khóa tới nè thật lọc an thật lọc và dô thật lọc ấy vẫn xâm khăn thưa vì ỏi mau chị ở tì ho tiên mà đã chỉ vật dân bàn nâng à chùi cọt bán rương và đa chá nó cứ cái này ná vì mến hướng sọc lùng lôi và đa đá rong tam mến này cứ nộp bê để dô bán chị ưu tì ho để cọt vô ban tham mấy tháng niêng vì niêng từng ó anh vì niêng tầm muối nấu chảo chiên niêng sang ngay cái nhé cả na vô ban chiều thì họ nâng hướng nút việc ban phải giỏi bên tai bờ sẽ đáp trâm tả chăm trâm tần lùng lô tam tê ọt vô một cất tế là việc không cạp vào nhà xây tê ọt tê hay đấy ban chiều của ông sầm đanh chiều đọ muối muối chọc chiều đọ nâng tới của ông phải chung kia thái mà nút vô thô sầm rạch thô cứ vợ ông chua rương nó còn tay chị ủ tì hò rương bất cái đó mình bất cái đó mình đăng này dương mà cảm toàn đăng này bên đây bàn chị tì hò của ông lớp bên trẻ kia thả mũi chồng bị chọc chị mê điền bố hai đôi chân hơi tư trẻ tiền mọi dương khởi bàn nó mọc Svai pa em cái này chúng ta mà nốt pel ở chỉ vật tư tư cả lại na anh bên tư na đấy ắt tư na mỏng à lấy dân chúng ta lấy pel chỉ kia là lột lớp su tập lớn tư na thọ tư na hay ta nó cô than su miên rửa ắt vì hô vì sai để dân kết cả lại nâng tụt mai chalai tham miên rư ớt tham tật ma tha nè phần miên rư ớt với tôi dưỡng sắc xa bị bạch cháy nơi đầm náu chỉ vượt bỏ sạp à nâng tôi nông bộ ấy sắc xa vinh mà xông chalai xông mình chalai tham miên rư ớt san sổ phìa hình chọn đăng thả ta thuê dàng mách tầm bay song quân mà đài phúc đôi đây là o bằng phốt bước nhóm tăng vì cả mốc mình đá ban rút các bài phụ quạt tế ban trăm tay này dây lên phía chùm ngái bước nhóm trên bị cửa xa ở phía chết đọc làm cho năm hời đòi cửa xa cổ bế tập trên bị quạt
Tìm mùi xong cùng kịch bịa thật son dạng mạch chia bà thòm nâng cứ dù đang bị tua côn bật bật cọt ta ở vây chứ côn đập bỏ bụng mặt đài nâng à đôi mẹ ta nâng là việc mạch cả rồi nè bỏ cọt nâng việc mạch mụ tí ta bỏ cọt nâng là việc mạch upk là việc mạch chất cọt để kết bị dân nâng là việc mạch à kết từ đó tức chất là bỏ dân nó hai ta đăng côn đăng quân chia tua phải nhà ri ai thưa giang na nó không miên cầm nọ tề thưa giang na chấm buộc con nó không miên cầm nọ tề thưa ấy để ai thưa bàn ở oh pi chấm nong chấm nồi chặt bỏ giang bàn ba nơi ngày những thưa tam nơi ngày tới không riêng không sốt không một bên cạnh ca tu nửa ti chỉ còn là o chân tớ su sọc tục quạt tớ miền lôi miền cả nhà quạt chai khác tớ vừa mình chăm bài thả tỏ nâu kia cắt khía bàn khai chỉ còn cả ta nhiều thế mày nè bầm chấn bè bà rộng bồ đi sát tụ bùa nông khổ nông prê nâng khai chỉ còn ạ cả ta nhiều bàn ấy mà nông ra quạt rương thôi giờ này ọt cầm mong này bộ bút tra đai thả côn có bay miền sạc bọt prem chỉ bùa bông bọt này vẫn thấy bên nông khổ nông cả rần ấy để dân nâu chuyện đôi chị tìm mối chui tục tử đẹp bỏ quạt chui cây ca nghe quạt hay chỉ chầm quạt nó về để quạt quạt kha để chẳng chầm quạt hay mà giang tiết mà càng nghe tịch tu chạy chân tụ bay quạt mình pưng ấy cái đó bây giờ khơi nhưng nó khơi quạt lược thôi nó cứ thật chui lược chui ấy quạt chân từ anh nói mấy bạn bảo anh dễ đo phần năng tiết thà khải lô côn khai về lòng ngôn về nước về mình khơi bán cho bọn thà nắng á hay mà giang tiết thuộc luôn ở xong chỉ nhẹ tua tua mò rọ đọ bỏ quạt phục quạt không rồi trọp mò chai sụp mặt ao ấy chân tới cũng ơi quạt ở sừng không nó không ca và cô trọp sụp mặt tụ bây chỉ tích tua giang na cả đói bởi khơi thời dương chỉ mình được trầm trớ mình được lỡ cọt bọc quần lõi đôi sờ bài chật còn ta thưa khuôn ôi tật tuôn mò đọ cọt đôi lõi đang có chung thật cả đằng quần này nè tật tu lệ có vấn đề tật tu đôi lõi chung thật cả đằng quần mùi đài miền này thay dương ớt bầm phla như trọp sầm bạc bọc quạt năng thế chẳng bên vì mình tha ca tọp quân thấu tập ôi mình ban đây chẳng tiết chúng ta ca tật tu pi nà nè mà nè tật tu đôi đằng quân này ưu tiên họ đôi chìa bà rải dạ tàng lái còn nức hơn đó bà rìm chà nà mùi để thật lọc nó thơ sự đây là ồ đó còn đó còn chọn thơ tiền đó chọn thơ tiền tới ấy lộp buồn nó chẳng ai chẳng thơ lộp thì muốn tôi tu tiền còn chỉ cả đằng cuốn tự tự tu lên cơ bản đây tự tu đợi đằng cuốn á bù quạt mình ai tự thơ tiền này nè ban mình miên bị khẩu nè muốn tự đo lại quạt nông từ nước ăn bên dưới từ áo từ từ tua có phần từ tua đời đằng cồn cồn cái chân đấy từ tua đời đằng cồn bên đây thà từ tua rồi bỏ phong một đái ôi phong một đái sập bay chất không ca từ bọc cồn áo tích cả đói chờ cả đói thưa rồi bỏ quạt đẹp quạt rồi ban đời nhớ đời chiều màu nắng ở tới chưa rồi bỏ miền bị giàu cái nhỉ đấy cha từ hay slap từ phương tiện cái nào đầu tiên ấy nâng còn tay bà cô nó miên bản nhà đăng hỏi nụ anh à, đi prap nó prap sau đăng thế để prap thật tìm mua thuyền che tìm mua thuyền che nó á tại bà cô đăng hỏi nụ cô phơi ấy ban phơi đăng từ vụ đăng ngày năng sầm khăn là rương đăng năng ta ôi ta đăng thật tức chất ở phúc mà đai nó vừa là o men còn ban lẹ bong sẽ xây chung phù dương men ban ta đăng bản này cứ là o hay đăng rươi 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 cũng tận nực hơi là cua phơi ấy chung phù quạt này cua ấy quạt này đôi chế phê là bọn ông cao chế sở văn ở xa mà chẳng mình cứ qua cha na tao bỏ riêng nồng bây nè tụ đăng năng việc nâng chân này ôi khơi thả ta cua thờ dạng mạch cả nó ở phòng một đáy bùa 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 bực đạn
Ở mình cứ cha na tôi bảo đào thế này còn anh thấu đặt đòn rạch hay rạch sừng rạch pi tôi có tàu nam mà nó không biết pi nào bảo thì tua bảy nhà nó bị bảo thật thấu tướng trẻ tên trẻ cứ bị chân này chân bị khnông tự tầm mòn chân bàn pi nó bị miền pi cả ta nhú cả ta về tỷ cả ta nhú đặt mùn cả ta nhú nó đằng đằng thở o phụng đai đứa con ở na cái đó mình là phụng đai cứ chỉ nhẹ miền cùn miền upa cả lại lời dương men ôi ta đằng chân à mua bị cái đó nó mới mau mà ô tô mà tính cứ tạ cả tạ về tỷ cứ thưa tọp đòi cái lại thưa tọp nó phải thưa tử ao từ xong nâng mình lại sẽ cả bỏ dương tha cọt xong thì ba là nâng cọt xong thì từ tua nó cả có rụng chẳng nâng này à vùng một đại dương đâu miền phnết cọt ọt ngực phnết chăm bách vô bên ta mà vô bồi cọt ấy ý cọt nó đăng cún nó vùng một đại còn ngực này cái tinh bên ta mà nhộp ấy anh khinh cái tinh bên ta mà nhộp ấy mày ấu tinh đây còn ở thầu cà vào nó cứ như suốt thật phơi giang na nó cứ vui vui nở lơ hiệp vui chơi bỏ dương thật ta dương cua phơi ấy để ai có đo xịt đầy sọc ở cọt bàn chứ nghe thầu phơi mạnh nó sẽ dương tê còn ai ta vui miên tô thất ban hai hay cái thú cái tinh bạch trường ai ai ao sát sát ôi phục đại kế ai đó phục này những bạch trường ở linh ấy đào lên cả không tự tin nhà bạch trường sát đôi kế đại men chẳng này cứ thôi ấy ở trong tầm rời cá hơi đại việc xong nâng mà nẹt sẽ cả bò dương cả cực bò dương thà cu thôi ấy ở đâu chừng ấy thôi tam chừng ấy ở tiền họ thả lúc bị crop ấy cây crop ấy cái thấy tôi tầm ra bài tức phật nghiệt thì anh nâng cái miên pel cái miên trop nó chết cho bây giờ tao nấu muối cái này ở ấy xí không cho mình thử trên tôi thưa ca nhà lôi nhà cá đôi cái này đó vì trên vì chặt bây giờ thưa mất ai ta bàn đo nó xịt đấy sọc đo quạt mình cầm mong thật thật thơm mày tệ sầm khăn ai ta đằng đằng nó sầm khăn à ta ở đằng đằng nó thưa ấy cầm trên này ta mình đằng hai thưa bôn cắt tình yêu mà đo à cha mà nom về ấy na sông tô bo bật lô của phụng nè mà đai ơi tăng vì cô nâu tô của phụng mà đai không chơi gian tha tha cam kết này hỏi tao về nắng chua mùi mai âu thế phải chẳng cô nè sai thay sự ta lục nên nằm sai làm cột tài lục nên nó mình bàn pa mà nó sai nó tế ta nâng ai à nâng về sách tâm mình cua thằng á ti cầm băng phải kê cái ai chọn cho sao mà lấy chặt chỉ toàn đặc cầm bởi vì khó miền là bạn xin tam bồ tát sanh á côn đại đăng côn là phụng một đái từ tu ban côn sầm bát phần màn giang vậy kia a này xong đây cặp tay nhiêu bật bọc cát với miệng đọc mùi và thoải trăm ở đây phần khẩn tha đọc mùi những khẩn là bọc ăn nè rọp á bọc nè rọp chẳng mau tại dương cũng đăng quân pru để chọn ban ở đọc mùi nông ơi tại đăng quân bật bọc cát ở đọc mùi những việc bọc cát mà ơi dương bạch scroll về các bạn này u tê ho tì mùi và trăm khá nè để đăng quân bây giờ đăng quân mình tạo phong đai ở kru có đôi nè na có đôi ở từ miền quân dùng phù hiền miền đọc mùi vàng thì mùi cứ miền chỉ một thai chỉ sản bỏ rõ thấy nhé chân mà nu đặt cả na che đăng quân nè đặt tí cây hao có đôi cây mình hao có đôi có phần tay mà nu nó xong tại bàn chỉ một thai chỉ sản bỏ rõ nó tìm mùi à tìm pi chúng ta thay chỉ nhận nhân bởi giói bây bà cao ở bàn xâm rạch bây giờ bây bà cao ấy kế bởi giói bà chụp bàn cứ cao rô tự tu tiên rô trọp rô xâm bạch ấy nâng cứ chạy thơ hơi mình bà mát bình bình bà giói bà lộn được chạy sửa thêm sal chà kẹo bà nhà ấy nâng ai nâng cao làng bán lô hốt đo lô có tạ xâm bạch nâng cao làng bán vì bố với cao bà cao đăng côn này cả nạ đăng côn mà nâng chạy sắp ở vát chà tôm cha bệt thê cha kru bốc mặt đai thế nhé vì cao bây giờ cắt từ nhu nâng môi tiết nẹ đăng cốt miên chung mô tha chỉ nẹ miên áp bà mạt thua
Mô tha chỉ niệm miên áp mà thôi miên đấy chỉ niệm miên smart đầy mà nó niệm đăng cốt chỉ niệm miên smart đầy à, mấy ban chăng ưu tiêu tha ba mà nó có rụp ở phục một ai kru bà trái từ nay mà ná phục một đáy rồi có kru bà trái tay tập đam côn trừ phải dặn chen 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 chẳng còn nực hơn chẳng còn phải hè cái nhé phân số tha bây giờ mình bạch đáp bây giờ nông ban đấy thả năng về cao miên ô tô mà tịnh mà phần là võ đang thả năng kỳ hào này à, năng kỳ hào này khác này ai xưa thà kệ đăng côn cao vị Phật Sa Sơn nâng miên là nông đấy thả miên đôi tật này vì ở miên chi ạ xa thế là nạ sầm bồ đề dâm ấy thôi chi xa thế là nạ cần là Phật đã chư muôn chân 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 tập văn năng mùi tiết nẹ đăng côn nâng chỉ nẹ đa tam sơn nâng nấy nẹ prai tiếng lai của nẹ prai tiếng lai miên nẹ prai na là mơ côn đấy chân nẹ nạt đăng cuốn bên đây thật đa tam còn lộn nẹ phạt nhé ở miền tràn tiết mà rộm hoa phải cho phần khẩn thà tụ bây giờ đăng thà miền chung mua chỉ ai miền chung mua chỉ ai miền chung mua chỉ ai miền chung mua ấy nữa bạch đăng của bạn này ôi tạ đăng hay phơ tử việc cao ô tô mà ngàn năng xùm nô môi tiết chấp ở xà mà nạ sạng chạy bột mà ra สมนุทัตตาประพุทธนั่งประพเจกประพุทธคอกในอย่างนาประพุทธคือจินเนสันสอมบารมัยตระดังเนสจะทอเฮ้ยเมียนกำลังเงียนเมียนในฐานเมียนปัญญาปฏิปุลบังการจิเมเรียนบานบังการจิเมเรียนโยมปเรียนเกิดเกิดจำนายประเจกประพุทธโดยขณีตระดังสจะทอโดยขณีก็บรรทัดเขาว่าเต็มกุศลขนมกาบังการเอาไว้ได้ครูนายบานปอลเตอร์บานดังจิบะรู้จักตกดังเอาตัวจิเมเรียนโยตุปเรียนเกิดปีพุทธไอ้ปีพุทธโทษแตงอ้อได้โลกปอลเตอร์นั้นสระอัดชั่วโมงแต่บงลายวิอัตมินจิเลกขณะเมเรียนเนี่ยดอลปุ๊บปุ๊บปองได้ชั่วโมงโออะเลกขณะตัวตัวตันตังจัดนั้นอ่านนั่งแก่ตัวสั่งปุ๊บปุ๊บได้ชั่วโมงจังปีเจ้าปุ๊บอัดเจ้าได้ชั่วโมงจังเลยโอ้มันเป็นจัดหนังเกย์สกมันเป็นจัดหนังเกย์บานไอ้นั่งอันนั่งแก้วอิสาพี่เจ้ากับพุทธดาชมัวเต๋อโลกดังถ่านนั่งเวลเลมเมฆละกันนะไม่ดังด้วยแต่พระพุทธจังสิจะโทษพระพุทธดังปัญญาพี่เจ้ากับพุทธดังปัญญาปัญญามันอายโยมจองครองเจเมรินปารินเกย์กัดแต่พระพุทธพระองค์ดังหายโยมจองครองเจเมรินปารินเกย์กัดเขาเนี่ยปัญญาเนลิกาโกเอาสัญญาธาดอลมองปนังเชียร์ใส่พร้อมกระไรโลเมียนเปียสมใดเลอะลัวปลัวเมาเนี่ยคือเมาใจแต่เรื่องหล่อแต่ปันใต้กระไรลัวกระบาลเนี่ยวิจอบหมอระบอมเสาหล่อหมอพลิกแพลงยัยขอกต่อไอ้สกิปเวียเต้ให้เจริญรอแต่ระบอหล่อจ้ะกระไรนายโยมันแบนเจ้าคลาเตอร์กุมตกชานไปตรอยตัวเร่งยตรอยตัววิจารณ์ครูนายติ้นเหม็นตาเอาแต่ทำในยิ่งสุดแต่ตรอยตามดูเตะมันเตรียมเตี๋ยเตะโยลเหมือนบ้านตกสันยิ่งยังไงกระไรเตี๋ยวแล้วเป็นนิสัยกันนัดมาสมมาสการเลี้ยนหนึ่งบรรพบุรุษ